Moien an häerzlech wëllkomm bei enger weider Folg Let's Play Far Cry 3. Mir befannen ons nach ëmmer op der Medusa hei an mir mussen ons op de Wee maache fir zréck an Amanaki. An ech géing soen, da benotze mer elo mol eis Schnellreesefunktioun. Ech wënschen iech vill Spaass beim Nokucken an majo dann. Ähm, Kati geht do op, ja, stimmt. Nee, nee, los, lass do. Nee, nee, nee. Do muss ich hin. So, wat geschieht lo? Also, ich weiß net, wat lo kënnt, gell? Ich weess et iwwerhaapt net méi. Ech hoff, kënnt eng gutt Missioun. Ech denk Bock op eng gutt Missioun. Ah, si mer awer am Partyduerf hei. Sou. Wou muss ich dann hin? Do hannen. Ah, also ich mal bei déi al hei kucke goen. Äh, Sturmgewehre. Huele mer ons mol déi do mat. Nee, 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 ech wëll keen. Am Fong. Rotpunktvisier. Dat misst awer schonn duergoen. Und ech kann mer nach kee Scharfschützengewehr kafen. Verfügbar. Kascht déi mech näischt? Nee, anscheinend net. Aber dann hol déi. Ausrüsten. Ey, da ass e Schalter einfach direkt drop. Jesus. Keep those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want. So, tja, wat ass denn däi Begier? What's happened? Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now. My friends are in trouble too. What did the message say? They've been taken to somewhere called PC. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway. Oh, this is good then. You have time. Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill. I'll do it. Ah. I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that? Jo. Okay. Good luck. Sou, da hu mer jo mol eng nei Missioun. Ech misst just wëssen, wat brauch ech fir eng zweet Waff matzehuelen? Herstellung, Waffengurt, wat brauch ech dofir? Ziegenfell. A fir Munitioun? Zwee Wildschweinfell. Ech mengen, déi gi mer ons mol als éischt sichen. Ziegen, Ziegen, Ziegen. Do si Schwäin. Do sinn och Schwäin. A wou si Geessen hei? Nee. Do sinn Hënn, do sinn Haien. Ech mengen, et ass souwisou hei. Da gi mer hei als éischt mol den Tuerm anhuelen. Sou, wéi eng Richtung ass dat dohinner? Okay. Sou, ma ass op de Wee an den Dschungel. Gëtt sécher erëm e flott Abenteuer hei. Ech hunn och mäi Scharfschützegewehr, dat heescht, dat Ganzt geet schonn e gutt Stéck méi flott. Oh, Béises, Béises. M700. Bräicht nach en Auto, wann et géing goen. Ah, ech géing soen, einfach mol an déi Richtung. Oh, Freck, jo, et ass lo och Méinde Moie erëm. Ech muss eréischt de Mëtteg schaffen. Oh, leck. Kënnt Dir Iech gutt virstellen, wat ech keng Loscht hunn, fir op déi blöd Aarbecht do ze goen, gell? Ech géing och vill léiwer de ganze Mëtten zocken, mee bon, dat kann een net ëmmer alles kréien. Ass net hei, wou ech Zige fannen? Ech mengen, hei ass dat, wou ech Geesse fannen. Geessen? Wat ass do? Eng Geess. Bäh! Bäh. Wat ass dat do hannen? Do ass e Typpchen, okay. Ech wéilt gär wëssen, wéi vill Schoss ech do. Oh, wat? Dat do ass net vill, he? Ass dat mal lo Géigner, oder? Nee. Oh, lafe mer e bësse ronderëm hei. Ech muss onbedéngt eng Geess fannen, well seng zweet Waff, déi ass wierklech onentbehrlech. Oh, what the... What the... Oh, wat sinn ech frou, dass der Krokodil mech net krut huet. Oh, leck. Okay, dat hunn ech da wierklech nach net gesinn, gell. Souguer net bei der éischter, wou ech duerchgespillt hunn. Oh, leck. Wat läit denn do? Ah, do sinn nach Planze fir matzehuelen. Da muss ee wierklech oppassen, gell. Et ka wierklech hannert all Eck ka sou en Drecksdéier laueren. Ah, do gëtt schnell vu geschoss rëm. Was hu mer hei? Eng kleng Hütt. Boah, ech ginn emol den Tuerm als éischt fräischalten. Da kucke mer, wat ronderëm kënnt. Ja, hei ginn do esou, ech weess net, wéi se heeschen, Kaimanen oder gesäis si Krokodiller, awer vill méi kleng. Ass wierklech kee schéint Déier. Wann et dech ufält, rappt ëmmer de ganzen Aarm mat. Ah, hei ass eng Jeep, dat ass jo mol gutt. Äh, komm. Lafe mer op den Tiermchen dorop. Also ech hunn emol gekuckt, et sinn am Ganze 37 Missiounen, dat heescht et wäerten och ëm déi 37 Folge ginn normalerweis. Awer wa déi da fäerdeg sinn, dann oh, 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 oh. Do si Géigner. Putain, dat kann net sinn. Ah, wat schéisst ech all laanscht? Komm, komm schon. Komm. So. Ok, wann d'Géigner no beienee sinn, hëlleft de Schalldämpfer anscheinend net esou vill. Ech fannen awer ëmmer Munitioun, oder? Nee, dach net. Vläit den drëtten, dee läit hei. Ja, dowéinst, et ass wierklech néideg, dass ech äh, Munitiounsbeutel zesummebauen, well soss kommen ech wierklech net wäit heimatter. Och wann de gutt Gewier ass. Dat heescht, an dëser, an dëser Folg wäert mer elo e bëssen op d'Juegd goen. Dat heescht, wäert e puer, oh, do klëmmt nach hei erop. Oh, ma jo, sécher. Wäert mer e puer Geessen, e puer Geesse siche goen. Ah, jetzt haben wir de Fanger gediebelt, béis. E puer Geessen an alles, wat mer soss esou brauche fir Saachen zesummen ze bastelen. A wéi gesot, muss een ëmmer schéin oppassen op d'Déieren. Sou, Löwen hat mer den Tiermche schon. Ah, ech meng Aen wéi. Ech weess net firwat. Putain. Oh, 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 oh. Wéi vill sinn et der? So. Oh fuck, ech hunn en anere Mod ëmbruet. Scheisse. Nee, komm mal Snipergewehr erëm. So. Ma, du kann net sinn. Ech will hien sichen. So. Ech hunn Munitioun do fonnt. Iergendwou, keng Ahnung wou. So, hei geet lo rop. Zack. Bëssen Assassin's Creed-like rëm hei. Ech kann mech net erënnern, dass ech dat Gewier scho jeemools enke sou fréi fräigeschalt sollt hunn. Mee hei sinn och DLCen dobäi, déi hunn ech nämlech och nach net duerchgespillt. Déi iergendwell, ech hunn also ech hunn op Steam den ass Basis Deluxe-Versioun erofgeluet. Hei ropper. Dann nach hei ropper. Sou, da si mer schonn ganz uewen ukomm. Bergsteiger, yeah! Ah, dat eng Këscht. Komm schon, Munition. Ah. Ah, lass geet et. An spannend. Eng Hütt um Bierg. D'Holzfällerlager. An in eppes aneres. Keng Ahnung, wat et soll sinn. Sou, kucke mer mol direkt op d'Kaart. Do sinn also Geessen. Ok, ech si wou? Ah, ech sinn direkt niewendrun. Ah, ass mol praktesch. Ech wéilt gäre wësse wou déi wëll Schwäi sinn. D'lescht Kéier waren déi hei, mee déi sinn erëm verschwonn iergendwéi. Was ass dat do? Ah, dat do sinn d'DLCen. Hm. Boah, ech géing soen, maache mer ons op de Wee fir bei d'Geessen, och wann déi lo op eemol erëm verschwonn sinn. Ihr wëllt se mech verarschen oder wat? Do an déi Richtung war et. Wo ass dat? Ah, ech kritt lo de Recurve-Bogen. Oh, ech meng, do sinn Déier. An ech krut Dragunov, mengen ech. Ah, do sinn déi blöd Kaimanen do, wéi déi Déieren ëmmer heeschen. Aus den Era kann ee schon eppes Schéines maachen. Sou. Ech brauch keng Munitioun méi. E Komodowaran, stëmmt. Ah, fick de Pater. Sou. Gi mer ons déi huelen. Munitiounsbeutel draus maachen. A mer Munitioun kafen, well ech hunn esou gutt wéi keng méi. Komm, pak an. Bitte dann hopp, hück, hock dech dohinner. Hock, hück, hock dech. Sou, Komodowaran. Ech weess net, woufir ech déi ka benotzen. Mee dat wäert mer nach gesinn elo. Ech komme op bei déi Karette, wou ech stung. Dat Gewier ass zwar richteg béisonneg. Ech weess net, ob et op esou eng mega wäit Distanz elo klappt, mee Herstellung. Dat war bei Waffengurt, nee? Jo. Herstellen. Einfacher Waffengurt. Wéi hunn ech dee schonn? Verfügbar. Déi hunn ech elo gemaach oder net? Dat gesi mer ganz einfach. Nee. Nee. Merkt wou. Ah, do ass dat. Ah jo, do ass eng Plaz fräi ginn. So, wat kann ech mat der Komodowaran haut man? Do. Muss do eppes sinn, wat ech mat der kann hierstellen. Do ass nach alles däischter. Do och. Okay. Mit décke Portemonnaie brauch ech Schwéngslieder. Beuterucksack, Tapirfell, Spritzentasche, dat wär och net schlecht. Schweinsleder, zwee. Muni, Wëldschwäin. Nee, ah, geet se ganz aus. Wurfgeschoss, Ziegenfell, zwee Stéck. Ech mengen, déi maache mer ons och direkt. Ziegenfell, zwee. Do hu mer dee vereinfacht. Do brauche mer Wëldschwäin, Raketenbündel, Hirschfell. So, da wat? Es sind nach Geesse ronderëm. Ech hunn nach eng Kugel, dat ass ja scheisse. Ah, an natierlech voll dolaanscht geballert. Bon, bouge mer mol zréck an d'Duerf. Gi mer ons mol nach eng zweet Waff sichen, eng Automatik. Oh, an duerno komm Géigner. Sou. Oh, ups. Sou war dat do net geplangt. Ah, waart, Merde, ech ka mech jo och via Schnellreise maachen, stëmmt. Sou, an dann hei eropper. Jo. Gi mer ons mol eng zéit Waff sichen. Eng Maschine, Maschinengewehr wär mol net schlecht. Ech brauch awer och nach, ah wat, dat kann ech och direkt hei maachen elo. Ähm, Sturm, wat hunn ech dann nach esou fräigeschalt? Nee, do muss ech bezuelen. Ach, ech hu jo nach de Recurve-Bogen. Scharfschützengewehre. Wat mécht dat dote Gewier dann do? Predator. Ech mengen, déi do ass nei, well déi war d'lescht Kéier net dran. Verfügbar. Wéi eng ass elo besser? Do ass déi, wou ech hunn. Déi do gesäit awer besser aus. M700 Predator, was ass do elo anescht? Ah, do ass méi fett Schaltdingens drop. Reichweite ass d'selwecht, Schaden ass méi, Genauigkeet ass méi. Oh, dann huele mer ons déi do, he? Déi do ausrüsten. No do. An da gi mer bei... Hu mer hei nach eppes? Nee, do brauche mer näischt. LMGs, déi sinn och net schlecht fir herno. Ähm, Sturmgewehre. An dann huele mer ons do déi doten, géing ech mol soen. Da kéinte mer ons am Fong och e Rotpunkt dofir kafen. A wann et duergeet, nach en erweitertes Magazin. Solle mer ons dat elo huelen? Ah, ech ginn se no mar mol. Nee, Merde, da kann ech keng Munitioun méi kafen. Komm mol zréck. Zréck. Ah, lo hunn ech nach keng Munitioun kaf. Inventar auffüllen. Jo. Sou. Ech mengen ech kann awer nach mei Schäisser kafe goen. Wou geet hei raus a do? Ma am Fong geet am Fong nee am Fong am Fong am Fong am Fong am Fong am Fong ne? Nee zum Gros lo geet drëms och äh, muss nach vill Saachen zesumme sich goen tëscht Déieren äh, joe ah merde ass jo hei Déiere joe goen fir dass mer kënnen esou vill wéi méiglech Saachen herno mathuelen. Well aus de Feller kënne mer ons dann nëtzlech Saache bastelen. Sou gi mer op verkafen. Verkafe mol alles bis op Blieder. Guck mal, wat mer aus deene kënne maachen. So, mir nach Lieder. Hundefell, dorauser kann och ëmmer eppes maachen. So. Guck mal, wéivill Munitioun mer hunn. A wann, da kënne mer elo... Ah, merde, nee, ech hunn nach guer kee Munitiounsbeutel gemaach. Scheisse. Boah, de Zoom gesäit mir iergendwéi genau d'selwecht aus. Ech weess net, wat soll besser heirunner sinn. Bon, äh, Wëldschwäin, wou fannen ech Wëldschwäin? Do ass Wëldschwäin, bingo! Sou, da gi mer dat nach sichen an da kënne mer an der nächster Folg direkt dohinner fueren. Ech mengen, da muss man enker zréck an d'Duerf fir ze späicheren. Ech si mir net sécher, wéi d'Haarbecht Spill späichert. Späichert ni esou, wéi ech et gär wëll. Dat ass de Problem bei der ganzer Saach. Ah, ech freeë mech op eng Missioun, wou ech iech weisen. Ech weess, déijéineg, wou d'Spill scho gespillt hunn, déi wësse wéi eng ech mengen. Déi mat dem Marihuana-Feld verbrennen, déi gëtt richteg gäil, déi gëtt richteg gäil. Mee bis dunn ass et nach eng Zäitche mengen ech. Also ech muss ëmmer schéi sammele bis dass se ka richteg lassleeën. Fuere mol hei erof. Wow, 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 wow. Fuck, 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 fuck. Nee, nee, nee. Raus, raus, raus. Séier, séier, séier. Scheiss. Ech hoffe, ech kommen nach raus. Yes. Nee, Merd. Komm, raus, raus, raus. Ech wëll net hei de Waasserfall erof. Ah! Dowéinst muss ëmmer déck gutt oppassen an dem Spill. Sou. Okay. Dann machen wir uns immer zu Fouss op de Wee dohinner. Ah, do wielen ech aus. Ja. Ah, ich muss immer op die Kack eent do drécke fir. Oh oh. Oh oh, oh oh, oh oh. Dat héiert sech guer net gutt un. Do ass e Schwäi. Firwat hunn ech dann nëmmen e Snipergewier dobäi? Mee. So. Do ass nach een. Fuck. Ah, looss mech a Rou. So, fick dech. Nee, rutsch doch net herover. Ah. Ma. Ech mengen, do ass nach esou en Drecksdéier. Du hast ze verdammten engem Puma aus engem Drecksreh un. Ech mach mech ze hei aus dem Stëbs lo, gell? Ech trauen der Saach guer net. Mee hoit dat Déier dach elo. Ech wëll net stierwen. Ah, au, ma jo sécher. Ah, huere Tollpatsch do, gell? Ah, do uewen ass jo nach een. Nee, ech wëll enke erop, ech dat Wëldschwäin do. Komm, komm, komm. Nee. Ah. Putain. Komm lo do. Mm. Misär. Ah, do ass nach een. So. Also d'Waff ass ziemlech praktesch awer zum Schalldämpfer. Ja, komm, hol dat Schwein. Nee, du wollt ech am Fong net. So. Oh Gott. Ah, Iergendepes brennt a mengen Ae, gell? Deet wéi wéi eng Sau. Dat ass doch sou eng Kanoun. Et wär béis, wann se déi Dénger emol géinge mat engem méi grousse Magazin bauen. Deet mer leed, wann ech e bësse schnuddelen, meng Nues, déi ass komplett zou, gell, also dowéinst erhéiert scho e bësse krank u wahrscheinlech. Oh, hei hu mer e klenge Japaner leien. Dee gëtt awer gesond, der ass oh, bass amgaang ze schlofen an der Sonn. Hm, bass de gudde Japaner, e ganz gudde Japaner, jo. Komm, gëff mer däi Bréif. Oh, wat leeft da lo scho rëm? Besser gesot, wou leeft hei eppes? Bon, ass mer egal. Ech mengen, mir kucke lo nach hei fir onse Munitionsbeutel ze maachen, séier. Wou ass en dann? Do. Einfach Munitionsbeutel herstellen, sou. Ech hunn awer nach Schwéng. Ech hunn awer, ech brauch nach fir iergendeppes aneres brauch ech dat nach. Net Brieftasche, wat war dat da lo? Schwéngslieder. Spritzentaschen, nee. Dat ass och Schwéngslieder. Tapirfell, dat kann man alles nach hei an der Géigend besuergen, gell? Wurfgeschossbeutel, Ziegenfell. Boah, ech weess net méi, wat dat war, gell? Wat brauch ech fir Pfeilköcher ze man? Dat ass och egal. Äh, dat kann man nach man. Jo, keng Ahnung, klickt dat dohinner. Okay, firwat geet dat lo net? Ah, ech muss drop klicken. Okay, so, zack. Stinktier. Ah, okay. Dat ass esou wéi, dat ass esou wéi Déngens, wéi, ähm, wéi heescht et bei Pokémon? Deen Trank do, wou, wou keen Déier dech méi ugräift dono. Sou, ma géing ech soen, maache mer hei eng kleng Paus an da gesi mer ons direkt erëm. Da probéiere mer an där nächster Folg dann d'Lager anzehuelen a villäicht nach ons Munitionstäschen e bëssen ze verbreeden an esou, ok? Bis dann, ciao a vill Spaass a Merci fir d'Nokucken.